Sahat ombas on mardalan dohot uli. Marhitehite di partingkian on naeng ro ma hami amangboru pasahathon ulos tu hamuna, i ma pamarai ate. Alani i ma dison hami hulahulamuna marga Sinaga, di adopanmuna na jongjong hami nuaeng, na laho pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal on tu hamu amangborungku na burju. Asa marhitehite ulos na hupasahat hami tu joloan ni ari on, pintapinnami ma tu Amanta Debata asa anggiat siganjang umur amangborungku, jala sitorop pinompar. Hapal ma pasupasu jaloon ni amangborungku tu joloan ni ari on, marhitehite tangiangnami saluhutna hulahulamuna marga Sinaga. Ima tutu. Unang bereng on amangboru sian bentuk ni ulos on. Alai tangiangnami dompak Amanta Debata, na hot do i siganup ari arian nang borngin. Asa songon sidok ni na situatua ma sidohononnami: Siantar do paraduan, tambatamba do anggo hatoguan. Asi ma roha ni Tuhanta, ditambai ma di hamu amangboru angka dalan ni hangoluan. Ima tutu. On pe amang parmusiknami, baen damang na hombar tusi asa pasahat hami ulos pamarai on. Liat tu sahali.